Bono gose amalaika achakire gochinga ime y'etaoni ya Bosongo goetera chiira chia omogavana bw'ekaunti ya Kisii, omosike Simba Arati. Bono nigo aariganirie omomenyi o Kisii County goikerana na koba kirori ase amasabo y'okoarigania ebirakita ebiyia ebio birache korosia chipaara chionsi echio chire ase ekaunti ya Kisii. Echumatano eye chitariki ikomi na isano na isato omotienyi o gatato omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na isano na ibere aaria ase egetii kia Gusii Stadium gochakera chinsa isato chia mambia ninchu obe kirori ase amagenderero y'ekaunti ya Kisii inse y'oborai bwaye Simba Arati. Etv yago ya Kisii Hot TV noyo yakare gokoretera omoyega oyo iga eyemo ase eyemo.